Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. Jimmy Carter dos Reis hateten, durante ne'e instituisaun Estadu no mós públiku sira sempre halo persepsaun katak ONG Rede ba Rai mak sempre halo impedimentu ba dezenvolvimentu nasionál. Jimmy Carter dos Reis esklarese, akompañamentu ONG Rede ba Rai nian ba kazu rai ne'ebé atu harii Sidade Universitáriu Aileu, alargamentu Kuartél Jerál PNTL Caicoli Dili, konstrusaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili no mós Arte Moris ne'e, ONG Rede ba Rai la iha hanoin atu impede dezenvolvimentu, maibé defende povu nia direitu. Nune'e mós ONG Rede ba Rai klarifika ba públiku, liuliu instituisaun Estadu sira katak, persepsaun ne'ebé espalla iha públiku ne'e la loos, tanba Rede ba Rai halo servisu tuir estatutu, prinsípiu no vizaun ne'ebé iha katak, povu moris ho direitu no asesu ba rai, no hela fatin ne'ebé justu no sustentável. Liuhusi servisu akompañamentu kazu sira ne'ebé mak Rede ba Rai halo, no publika iha média, hanesan kazu Sidade Universitáriu Aileu, alargamentu Kuartél Jerál PNTL Caicoli, konstrusaun Aeroportu Comoro, Arte Moris no Gembel. Dala ruma hamosu persepsaun ida iha públiku katak, Rede ba Rai ou organizasaun sosiedade sivíl sira mak sempre impede lala'ok dezenvolvimentu. Ho nune'e liuhusi konferénsia ida-ne'e, Rede ba Rai hakarak atu klarifika ba públiku katak ida-ne'e la loos. Rede ba Rai hala'o nia servisu tuir estatutu, prinsípiu no vizaun Rede ba Rai nian, katak, povu Timor-Leste ne'ebé moris nafatin ho direitu no asesu ba rai no hela fatin iha Timor-Leste ne'ebé mak justu no sustentável. Tanba ne'e sai ona devér husi Rede ba Rai atu defende direitu ba rai komunidade sira-nian, atu nune'e kualkér dezenvolvimentu ne'ebé Estadu Timor-Leste implementa tenke bazeia ba lei ne'ebé vigora no dignifika povu. Portavós Rede ba Rai ne'e mós husu ba Estadu Timor-Leste atu labele haree sosiedade sivíl hanesan inimigu, maibé nu'udar parseiru hodi tulun Estadu atu implementa dezenvolvimentu iha rai-laran tuir lei ne'ebé vigora. Husu ba Estadu Timor-Leste atu labele haree Rede ba Rai no organizasaun sosiedade sivíl sira seluk nu'udar inimigu husi Estadu. Tanba Rede ba Rai sempre sai nu'udar parseiru husi instituisaun Estadu Timor-Leste. Liuhusi submisaun rezultadu monitorizasaun no rezultadu peskiza ne'ebé Rede ba Rai publika, atu fó tulun ba Estadu Timor-Leste atu bele implementa dezenvolvimentu iha Timor-Leste tuir lei no labele halo povu Timor-Leste sai vítima ba dezenvolvimentu ne'e rasik. Tuir dadus ne'ebé mak iha, hahú iha tinan 2001 to'o agora, Rede ba Rai rejista problema disputa rai hamutuk 113. Tipu kazu disputa rai 113 mak hanesan, komunidade ho komunidade, komunidade ho indivíduu, komunidade ho kompañia, no komunidade ho Estadu. Agostinho da Costa, Lamberto da Silva, GMN.